Une prière d'Attila de Francis Fleuriot-Quérinou, lu par Salma Nazar de Ferney-Taupin. Ceci est un enregistrement ton-tuyau. Les enregistrements ton-tuyau sont libres de droit. Attila, déjà vieux, retiré dans son kraal, vaincu par le destin inconstant des batailles, attendait que le jour sanglant des représailles sur l'univers levât son soleil sépulcral. Il avait suspendu sa hache formidable, encore rouge de sang au mur de son palais, et sa vie, au milieu de son peuple innombrable, comme un torrent calmé s'écoulait dans la paix. Pourtant quelques douleurs attristaient sa pensée, car, au lever de l'aube, au sein d'un bois profond, il venait, méditant sur sa splendeur passée, toujours seul et pensif, toujours plissant le front. Un matin, terminant sa course aventurière, au pied d'un châtaignier, le roi des Huns s'assit. Il ôta son grand casque et bientôt s'endormit sur le tapis des bois clairsemés de lumière. À quoi rêvait-il donc? Nul ne le sait que Dieu. Or, pendant son sommeil, voici qu'une fauvette vint suspendre son vol au-dessus de sa tête, dans le vert châtaignier qui montait au ciel bleu. Et là, le corps brillant des splendeurs de l'aurore, qui s'épanouissait au seuil des horizons, l'oiseau mélodieux de son gosier sonore, roula les flots perlés de ses tendres chansons. Une flèche, soudain, glissa dans l'air tranquille. La fauvette, aussitôt cessant son doux accent, ne pouvant plus voler, quitta son frais asile et tomba sur le sol qu'elle teignit de sang. Frémissant de douleur, fuyant l'aile brisée, la main qui la surprit et qui la mutila, vite elle se traîna parmi l'herbe irisée, puis se blottit au fond du casque d'Attila. Et muette à présent, la fauvette éperdue attendait pour mourir que son bourreau la vît. Attila s'éveilla. Le chasseur à sa vue, dans les halliers épais, rapidement s'enfuit. Alors le roi des Huns aperçut la fauvette, dont l'œil brillait dans l'ombre et semblait l'implorer. Dans sa puissante main, il plaça la pauvrette et resta quelque temps à la considérer. « J'aime le sang, » dit-il. Son aspect me rappelle un passé glorieux, hélas, trop oublié. Et pourtant, à le voir ruisseler sur ton aile, faible oiseau, je me sens émouvoir de pitié. Mais mon cœur impuissant n'a que des vœux stériles. Fauvette, près de moi, pourquoi donc te cacher? De l'Oural à la mer, sur les champs, dans les villes, j'ai su verser le sang, mais comment l'étancher? Ici-bas, mon seul but fut toujours de détruire. Aussi, devant ton mal, mon spectre est un roseau. Je puis ôter la vie à tout ce qui respire, mais je ne puis la rendre au plus petit oiseau. Ah, s'il est quelque part au-delà de la terre, un être créateur et maître de nos jours, qu'il m'entende. Attila lui fait une prière. C'est la première fois qu'il implore un secours. Qu'il rende à cet oiseau l'existence arrêtée par la flèche barbare. À ces mots, Attila, élevant vers le ciel sa main ensanglantée, l'entr'ouvrit doucement, et l'oiseau s'envola.